Tallinna Kalevi peatreener Marko Pärnpuu, 1-2 kaotus, no mille taha see asi täna jäi? Noh, ütleme selle taha, et me mängisime ikkagi väga kehvasti. Miks me kehvasti mängisime, see on nüüd mõtte koht, et analüüsi koht, et miks aga kaotsime, sellepärast, et mängisime kehvasti. Mis mänguplaanis oli see, mis täna ei toiminud? Ega ausalt öeldes pondki väga sellist asja, mis oleks toiminud. Et, ma ei, noh, mõtlen praegu kohe siin emotsiooni pealt tulistada ei taha, aga noh, kogu see juba, noh, esim poolega oli midagi päris kohutav, et teisel poolel natukene algus saime ja siis noh, sellised väravad, et kui standardis meest ei võta ja see teine olukord ka, et noh, noh siis ma ütlen, et me ei saanud täna oma ülesannetega selgelt hakkama väljaku. Paari päeva pärast juba Rakvere Tarvas siia tulemas, et mis need kohad on, kus nüüd kiiresti parandusi teha tuleb? Noh, see koht on noh, siin. Et ma arvan, et sealt, noh, eks mänge on olnud palju ka, aga noh, samamoodi on Kuressaarel olnud palju mänge, samamoodi on Tarval olnud palju mänge, et selle koha pealt lähevad ikkagi kõik suhteliselt võrdse sammuga, et jah, et täna, noh, eelkõige ma arvan, et see asi oli peas kinni, et miks me sellise mängu tegime, et noh, see on vaja nüüd siin paari päevaga selgeks saada, mis juhtus ja siis seda proovida parandada Tarvast. Kui palju see nüüd Tarvamängu tähtsust mõjutas, et täna ikkagi punkt või kolm kaotsi läks? Noh, eks iga mäng on nagu selles mõttes tähtis, et noh, loomulikult ega noh, seda plaani nagu ei tee keegi, et me võime nüüd kuskil midagi kaotada, et tähts mäng on, ta on siin järgmised ka, et peale koonse pausi ka kohe tuleb teispidi nii-öelda tagasi Tarvas ja Kuressaare, et selles mõttes noh, on see pühapäeva mäng sama tähtis nagu ta oli enne ja noh, et tahame ikka sealt punkte saada. Selge, aitäh!